Magandang gabi po sa ating lahat. Amen? First of all, we would like to greet our beloved senior pastor, Pastor Pro V. Cadilinya, which I think they're still on their way po sa Australia po together with Ma'am Cora. Amen? Thank you po, Pastor, for the privilege to lead our congregational singing this evening. Also, we'd like to greet our beloved patriarch, so all our pastors, preachers, syempre di mawawala mga bisita at mga members po natin sa Zoom. Pakipagkita po sa Zoom, amen? Amen. Andyan po yung mga Zoom natin. Also, sa mga congregations po natin, which will be acknowledged later on the service. Amen. Also, as we start our service, we welcome you to our midweek prayer meeting service. And let's all stand as we sing praises unto the Lord. Our first song is Standing on the Promises of God. Amen. On to you now. Standing on the promises of Christ, my King, through eternal ages let His praises ring. Glory in the highest, I will shout and sing. Standing on the promises of God, standing, standing, standing on the promises of God, my Savior. Standing,
song, don't ever think of giving up. As we sing Just Pray, let us remember that God can help us with anything. Amen? On to you now. Was discouraged when no answer came. See, I prayed for years and I still saw no change. I was ready to give up on my wish coming true, but when I prayed that last time, His power broke through. And where is justice free as God is? Where is justice strong as God is strong? Where can wishes part as God can reach? Don't ever give up. Just pray, don't ever give up. Just pray. On the second verse, we have been given a means to the throne of the one whose potential is yet to be known. There is no limit unto what God can do, so just keep on praying. It's listening to you. Not that verse now. Where is justice free as God is? Where is justice strong as God is strong? Where can wishes part as God can reach? Don't ever give up. Just pray, don't ever give up. Just pray. On the verse again. Where can justice be as God is? Where is justice strong as God is strong? Where can wishes part as God can reach? Don't ever give up. Just pray, don't ever give up. Just pray. We've done so much in this world by the grace of God. Let us not forget that God is the source of everything. Let us sing that song, He's All I Need. Amen? Ready on the tune now. He's all I need when I just need someone to talk to. He's always there to hear my prayer each time I call Him. All I need is His soul. He satisfies
we welcome Sir Ruel Peralta for our Bible reading and opening prayer. Let's grab our Bibles po. Good evening po, Pastor John. Good evening to po, Pastor Provi. Thank you po kada ito nga privilege ngayon tidyo kanyak nga mabalin nga basahin ti sasao iti apo. Tumakter tayo aming kakabsat, lukatan tayo iti Biblia tayo iti James chapter 1 verses 2 to 7 or 2 to 8. James chapter 1 verses 2 to 8. Masarakan ni kakabsat iti pay Bible tayo iti 1360. 1,360. Kit agagaddan tayo nga mang basa kakabsat. James chapter 1 verse 2 now. Ready, begin. Kakabsat ko, ibilang yu aragu amin no aglakam kayo kadagiti na duma-duma apakasuutan. Idinto nga amuyo at ipanakasuot ti pamatiyo ket patauden na ti anos. Ket patauden na kuma ti kinaanos ti aramid anan-anay. Tapno man anay kayo iti isu amin, ngawan ket ti anyaman a pagkurangan nyo. Verse 5. Nyemno siya sinuman kada kayo ket agkurang iti kinasirib, agdawat kuma iti Diyos. Isu amang ted asikakaasi kadagiti isu amin, ket saan amang pabain, ket maited tuken kuana. Verse 6. Nyem agdawat kuma ababaen ti pamati, nga awan ket ti panagdudwa, tati man nagdudua ket umasping ti may sa adaluyon ti baybay, nga iduron ti angin ket agpalayog. Verse 7. Saan ko mga rod a panunoten dayjay a tao, nga adanto anyaman nga awaten na iti apo. Tinagkadwa anakem na a tao, ket saan nga agtaleniad kadigiti amin, adaldalan na. Agkararag tayo kabsat. Naparabor kinayat nga Diyos, amami nga nainlangitan. Umay kami asipapakumbaba iti sangwanam itanga kanito apo. Nga daan puso anapnuan iti panagyaman iti presensyam nga kanayon kada kami. Iti panawen ti panubuk ken rigat. Ma-encourage kami nga mangbilang amin dagitoy anapnuan iti rago. Saan agapu tanalaka ti panagsagaba. No diket gapu tababaen iti dayta. Adaddakam pay apo nga umasidig ken agtalek ken ka. Apo, no kadi ka nitong agkulayaw, ti puso mi, ken mariribukan ti panunot mi, agyaman kami, tain palagip ti sasaom, nga uray no agkasapulan kami iti sirib, kasapulan mi laeng ti agkidaw, tamang ted ka, asipaparabor. Isu nga itanga kanito, apo, umay kami ti sangwanam nga napnuan pamati, nga agdawat iti sirib, kadagiti pangeddeng mi. Kadagiti relasyon mi, ken kadagiti karet asang sangwen mi. Tulungan na kami, agtalek ken ka aning papuswan, nga awan dudwa wenno panagbutem. Lapdan na kami, manipod ti panakabalin, akas kadagiti dalloyon ti baybay, ang maiwaras-waras nga agturong, ti kinaawan ti kinasigurado, ngem ket di, natibker kuma dagiti puso mi, nga agtalek laeng kadagiti karkarim kada kami. Apo, sa lakniban na kami, manipod ti panagdudwa. Kadagiti pampanunot, manipod iti panagkulayaw, iti nagbaitan ti pamati ken buteng. Pangaasim ka di apo, tapi papapigsaem ti pamati mi ken ka, tapno makapagna kami asitatalged kadagiti pagayatam. Sapay kuma, tatibiyag mi apo, ket agbalin nga may nga pammaneknek, iti di agkupas a panagtalek ken ka. Nga agbalin nga silaw para kadagiti na iyaw awan ken nabannog. Ti panagtakder ken panagsaumanen ti ayatan mi nga pastor apo, pangaasim ka di apo, tapunwem ka di manen isuna ti kinasirib ken panakabalin. Tapno anyaman nga ibalikas na ket tumnek ti puso mi nga agserbi nga natibker ken mangkarit iti na espirituan akabibiyag mi. Akas panagpatpatuloy mi ti panangidaydayaw mi ken ka. Iti man nagkabalin, anagan mo apo Jesus, dawat mi amin dagitoy. Amen. Amen and amen. You may be seated po. Good evening. Today is March 5, 2025 and tonight is our midweek prayer meeting. So automatic po na we will be praying yung mga prayer request na nasa PowerPoint natin na i-flash po mamaya.
let's continue to pray for our senior pastor and si Ma'am Cora while they will be traveling tonight sa Australia. Let's get a partner tonight and we will start our prayer time. Go ahead, AV.
Amen. Did you enjoy our prayer time tonight? Now we'll be going to the part of the announcement. March 5 to 14, Australia mission trip kakabsat. It is senior pastor tayo. Let's pray for the victorious event. Amen? March 6, tomorrow po, we will be receiving the formal approval for our spiritual and moral enrichment class, CBNHS Payaw Batak. Yan, dati kakabsat ket, nag-start ti BYL, nga campus, and nag-start tayo last week, but for the approval tomorrow, official, para legal ang ating pagpasok sa Payaw. So, with that approval, kakabsat, ket grade 8, grade 9, grade 11, and grade 12 ang pwede nating timabalintay nga suruan, kakabsat. So, we are calling for more teachers. So, if you are willing and available and committed, kakabsat, please PM our senior pastor para ma-sked na po namin kayo and kung sinong mga sections or grade levels na inyong tuturuan. March 7 naman po, ang magsisimula naman sa SMEC Cagayan. Sa Claveria National High School, all levels, kakabsat. Praise God for the opportunities nga makaisuro tayo, iti ubing ken estudyante. Amen. March 28 and 29, Cheerful Giving Conference, which is guest speaker. Iti senior pastor tayo, Ijay La Union, kakabsat. Amuyo kakabsat, ang daming mga schedules ng ating senior pastor, but he loves and still preaches to us. Kita nyo kakabsat, ti dedication, ken ti puso iti senior pastor tayo, nga manoris tayo kakabsat. Iso nga patuloy tayo nga ikararag isuna, and as well his family, Pastor June and Ma'am Cora, iti mataginayon ken tultuloy nga napigsa nga salun at kakabsat. Amu tayo nga aduti schedules ti pastor tayo ngem tulungan tayo buyugan tayo ti kararag, kakabsat. Yesterday, March 3, Monday, nag-birthday po ni Ma'am Bernadette Cadelinia from HBBC Hawaii. Dito naman po sa Bacara, we have Sister Precious Fernandez, Sister Richlex Madariaga, and Brother Alwin Sigabo. Sa Apari naman po, nag-birthday rin yesterday, Monday, Sister Yoli Makabangon from HBBC Apari. And today, we celebrate the birthday of Ninong Sir Adrian Gorospe. Birthday na po ngayon today. Ayan, kantaan tayo man po, iti happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, God bless you. Happy birthday to you. Amen. Ice cream, Ninong. Now we will be acknowledging our Zoom participants. We have, syempre, our main sanctuary, HBBC Bacara. Ayan, kaway-kaway po sa camera. Nandito po ang ating senior pastor via Zoom joining with us. We have also our congregation from HBBC Lawag City. Amen. Good evening po sa inyong lahat dyan. We have also from HBBC Pasukin. Ayan, kaway-kaway. Uy, nakanekta ya. We have also from HBBC Claveria. Ayan, good evening po. Ayun, naka-ism da amin. We have also our outreach in Dingras, Ilocos Norte. Good evening po. We have also joining with us sa Claveria sa Cagayan, we have HBBC Lasam Outreach. Ayan, Kirigidji Karuba po, good evening po. Tune with us tonight. We have also HBBC Apari. Ayun, good evening po.
Yan, maganda yung reception natin ngayon ah. We have also HBBC Australia Main. Yan, they are busy preparing na pasambayan the senior pastor tayo and also to prepare for the upcoming events. Doon po, we have also the De Los Santos family. Yan, hello po. And also the Baltazar family. Yan, hindi natin naman makakalimutan ang HBBC Batak Paway. Yan, meron po tayong bisita. Bisita rin po nung last Sunday, in Claveria, si Sister Nina Pedronan, an MMSU accountancy student from Claveria. Good evening po. Hope you will be blessed with the preaching of God's Word. We have also HBBC Singapore. Ayan, ni Sir Giovanni. Grabe, the signage ha. We have also from Canada, Ma'am Riza Akebay. Yan. We have also from locally, we have Brother Angelo Martinez. And we have also Sister Norma Simon. Ayan, welcome everyone. Also our FB viewers, we have abroad in Hong Kong's Ma'am Perlita, Atenemi, and from Singapore we have Sister Jennifer. We have also in Singapore Sister Emmy, and from Nevada, wow, Ma'am Joyce. We have in Cyprus, uy, nag-aadayo, Sister Lizelle, and from Dubai, UAE, Ma'am Cecilia Acoin. We have also viewers locally from Quezon City, Sister Rachel, from Cabangan, Zambales, Sister Mercy, from Quirino, Sister Luz and Ramjin Alperez, from La Union, we have Sister Jenaline, and from Pasukin, we have Brother Janmar, and from, sa SMEC Cagayan will be Friday. So let's continue to pray, no? We have still much more time to pray for the SMEC in Cagayan. Why don't we all stand together and let's welcome one another with smile, kakabsat. Alaman tayo amin, iti kaabay tayo, and let's give them a wonderful smile as we sing, Welcome to the Family. Amen. Let's go around in the second chorus and let's only sing the first chorus. Amen. Audition now. Welcome to the family. We're glad that you have come to share your life with us as we grow in love, and may we always be to you what God would have us be, a family always there to be strong and to lead on. May we learn to love each other more with each new day. May words of love be on our lips in everything we say. May the Spirit bless our hearts and teach us how to pray, that we might be a true family. Let's go around. Welcome to the family. We're glad that you have come to share your life with us as we grow in love, and may we always be to you what God would have us be, always there to be strong and to lead on. May we learn to love each other more with each new day. May words of love be on our lips in everything we say. May the Spirit bless our hearts and teach us how to pray, that we might be a true family.
God would have us be a family always there to be strong and to lean on, to be strong and to lean on, to be strong and to lean on. Let's remain standing as we sing that song, Born to Win. Amen. All together now. Born in the world of sin, hopelessly lost, no peace within. Searching for love in a world of pain, no way I could win. When the Savior came my way, it turned my darkness into day. And on that day I was born again. Praise His name, I was born to be. Chorus. Born to be. Hallelujah, was born to be. I'll never give up, never give out, never give in. No matter what Satan throws my way, I'll still go on in Jesus' name. Through His love and mercy that knows no end. Praise His name, I was born to be. At the second, since I began to run this race, many the trials I had to face. Mountains so high, valleys so low, and rivers so wide. But there's no need to worry, no need to fret. Things may look bad, but ain't over yet. God will go with me until the end. How can I lose when I was born to be? On the chorus. Born to be. Hallelujah, was born to be. I'll never give up, never give out, never give in. Satan throws my way, I'll still go on in Jesus' name. Through His love and mercy that knows no end. Praise His name, I was born to be. Let us all be seated as we listen to the kids choir as they sing, I Am Your Creation. Heaven shows the genius of your righteousness.
Strengthened by His might, Lord, worthy of the Lord. All power to His name. Give Him glory, give Him honor. Worthy of the Lord, worthy of the Lord, worthy of the Lord, worthy of the Lord is my shepherd, my guide and my guide. I shall never hunger, all my needs He will provide. Even though I walk in darkness, God will be my light. Guide me, I will go where He leads me. I will serve Him each day of my life.
Amen. Once again, let's all stand as we sing one song. Let's sing the song, Victory in Jesus. Amen. On the first verse, I heard an won the victory. Oh, victory in Jesus, my Savior, forever. He sought me and bought me with His redeeming blood. He loved me ere I knew Him, and all my love is due Him. He plunged me to victory in His dark cleansing blood. On the last verse, I heard about a mansion is built for me in glory, and I heard about the streets of gold beyond the crystal sea, about the angels singing and the old redemption story. And some sweet day I'll sing of there the song of victory. Oh, victory in Jesus, my Savior, forever. He sought me and bought me with His redeeming blood. He loved me ere I knew Him, and all my love is due Him. He plunged me to victory in His dark cleansing blood. Let's all be seated po. Amen. What a special number, mga kapatid. This time, we also like to acknowledge our beloved senior pastor live via Zoom. Ayan, hello po. Good evening po, Pastor. Ayan, due to unforeseen, kasi marami pong maingay sa airport, but meron po siyang message para sa atin. Amen? Are you excited to listen? Allow me to read to you the message of our senior pastor. Good evening, HBBC family. Madaydayaw iti apo iti naindaklan nga panagtrabaho na iti bibiyag tunggal maysa ken ministry tayo. Last Sunday, we celebrated the first year anniversary in Sanchez Mira. Thank you for your support and prayers. The attendance was 93. Rejoice that our new members and brethren are actively reaching out, inviting their friends and loved ones. Praise God for the leadership of Pastor Dennis and the unity of the brethren. Mayat itirubwat ken buelo na nga dumuras dahito nga outreach tayo kakabsat. To God be the glory. I also asked for your continued prayers for my ministry here in Australia. Agtalek tayo iti panagtrabaho iti apo. This Sunday, we will follow our regular schedule due to a cyclone in the area. But next Sunday will be an evangelistic service. Let us pray and believe for at least 30 first-time visitors to come and hear the gospel. May God prepare their hearts and open doors for salvation. Pray also for our candidates for baptism. Let us also lift up Pastor June's health in our prayers. Kas pa nagpatpatuloy tayo kakabsat, kayat ko nga encourage nga sa anyo baybayan iti panag daily devotion. Ikaso tayo
iti pinaggrow tayo, iti na inspirituan, ken iti panagserbi tayo, iti Apo. Kastamet nga dawatek nga makikooperar kayo kadagiti coordinators nga inesaynak. Isuda iti dakkel nga makatulong iti panaggroyo, ken mangurnos iti tumpuyog tayo nga agserbi ti Apo. We are one body and one family in Christ. It's a blessing to be a member of the church, but it's a greater blessing to be an asset of the church. Finally, let me encourage you that when life gets hard, don't faint. Wait upon God. Isaiah 40:31. Don't panic. Pray. Don't quit. Keep trusting. Don't carry the burden alone. Cast it on Him. 1 Peter 5:7. Don't despair. Hope in God. Psalms 42:11. Thank you. Blessings from Pastor Pruvi Cadelinia, the senior pastor of Hosanna Bible Baptist Church. Currently, nasa launch po sila ngayon sa NAIA Terminal 1, and we are blessed na ipag-pray po tayo ng ating beloved senior pastor. Pastor? Okay. Nagbangarabi tayo kakabsat. Thank you, Daniel. Di panangibasam. Magkita kay amin dito eh. So nakit-kitak na gini lang ayo. Mas plastar nyo kakabsat. Mabubuya kayo amin. At thank you for your cooperation. Medyo ano tao. So nga in paisurat ko dito message ko tapos na sa isayaan pa nakaibasa na. Kaya kararag tayo kakabsat. Apo Diyos, umay kami tangarabi nga ti puso minapnuan iti ado nga panagyaman ken ka na sika iti bato ken sika ti kamang ni si sasagana nga tumulong kadagiti amin nga tiyempo di panagkasapulan. Agyaman kami apo kadagiti nakaskas daaw nga araramidem kadagiti biagmi ken kadagiti nagbabautan mi apo. Then kastapa iti ministry mo, Lord. Blessing nga makakita kami kadagiti maisalakad, dagiti biyag nga mabalbaliwan, then dagiti luklukatam na doors of opportunity taklo may advance iti Ebanghelyo. Then apo itata, itangad mi dagiti matami ken ka, tagay mi dagiti puso mi, mabaling ado dagiti kakabsat nga ado dagiti pressures ti panagbiag da sikat ti mangpapigsa dagiti ado ti saksakit sikat mangted ti salunat dagiti madagdagsenan palagi po kadakwada nga handa kailangan na baklayin digito no di italit na laan ken ka itaklin da apo ken ka sursuruan na kami apo agsadag ken ka agtalag kadagiti perfect timing mo iti panagbiagmihan ka magdardarasudos no di kat paidalan kampen ka o Diyos na mumi nga sikat makintingel iti amin ang runo ti masakayan. Thank you ti Banlaygi di Domingo, ti J. Sanchez Mira, dagiti bukal ti saom nga naimula da kami nga trabaho ibilang mi nga pribilehyo apo nga mausar mo dagiti biagmi. We only take the joy, but we give you the glory. Bendisyon deti ministering na nakarami din di Australia. The Holy Spirit mo kumatpangisagana. Ti puso dagiti tattao, dagiti believers, kan dagiti maawis apo na pisbisita. I-lift up mi pa ikin ka ti salud at ni Pastor John, kan dagiti imam, sikat ti mga agas kin kwa na apo. Tuloy mo papigsa, patub ka rin iti church mi apo. Sabi ko magpagtultuloy kami nga napudno, kung naanap, nagiti coordinators, sabi ka tita, din mo kadakwa, dati puso nga, agpursige apo Diyos, nga mangtulong iti panagro, dagiti kakapsat. Kami ko mababaybayan, dagiti daily quiet time mi, tultuloy kam ko mga, na adda pa nagtisin mi, kadagiti sasom apo Diyos. So, apo, itaklin mi ken ka, bendisyon lang ni Pastor Bear, ti panangiburay na ti mensahe itang arabi,
Kaya tituloy mo bendisyon ng internet connection. Correct pa nag-night mi damdama ni Mama. 10 o'clock to Sydney. Salak ni ba na kami. Bless also my family, my wife. Hindi kiti anak ni. Salak ni ba mo tapo Diyos hida. Kaya tagyaman kami kan kati adong ayat kan parabor mo Lord. In Christ's name we pray. Amen. Thank you so much po, Pastor Provi, for that, for your prayer po. Now we've come to the most important part of our service tonight, the preaching of God's Word. Nagtalaga po ang ating senior pastor ng mensahero to challenge us and encourage us tonight. Let us welcome the resident pastor of HBBC Pasukin. Let's all stand. Pastor Ver Sabaya. Kararag tayo kakabsat. Apo ammo iti puso ken kararag tarigagay ti adipen mo. Ken amom apo digiti gagam na apo Dios. Ken amom no kasano apo iti ayat na met apo nga mang-fulfill dagiti nga awagam apo ken kuana. Ket personally apo marik nami. Deto'y puso na apo Diyos, digiti bet-betek apo iti puso na awan sa balinusan nga iti trabaho. Katamok kan patsyak apo nga dagiti nga klase iti schedule na apo, han nga mailibak no kasano iti panakaterter iti bagina. So nga ti man kararag mi apo itata, ket salwadam ken paraburam apo, ti nabaslon nga kirad piksa ken salunat. Ken kang runaan na apo iti sirib nga nainlangitan, tapno iti kastao Diyos ket maramat mo pa iso na apo akas nananay ken nabungbunga kadagiti banag apo nga nangawagam apo ken kuana. Kanuray pa apo iti familyana, gyaman kami apo iti ayat ken suportada apo ken kuana. Ken kastamet apo iti ayatan mi apo nga patriarka apo ken iti familyana apo Dios. Katalawan tatangarabi ada kami apo kadagiti lugar tapno iti kastagat umay kami agadal kadagiti saom mapabilag apo masursuruan, makaadal, katagbalin ko mga dagitoy kat kalasag niya po Diyos. Kanagbalin ko maapo nga isu iti mangted kada kami iti nananay nga tarigagay pay apo nga agparamat ka nagserbi apo kang ka. Katulungan na kadi apo Diyos, sikati pangitaklinak apo iti amin ko, awan ti kabailak, amum apo ti kararag ti pusok. May salang apo ti amok, nga mabalin nga pangaramatam apo kanyak, iso iti panakay isuro ken panakay kasabay iti saom katulungan nakarod apo kedeto yung area apo Dios tap nagbalina kapo nga blessing kadagiti kakabsat ken kastamat nga makatulong apo iti ministry apo iti senior pastor ko apo Dios nga mabalin apo nga mangisaop apo ken kuana kadagiti kang runaan apo nga serbisyo apo Dios nga isuna dapat apo iti mga ramid. So I take this privilege and opportunity, dear God. So help me right now and bless every listeners in their respective places, dear Lord, so that they might be able to learn and be challenged from your word. So I ask all these things in Christ's most precious name. Amen and amen. Thank you very much, Pastor Proby, for this privilege. And always, ti kanayo na panangpalpalagip mo kanyak nga agimprove ka naggrow. Uray pa'y kideto nga ministry nga naipabulod kanyak iti apo. Babayan iti panangiturturong kan panangidaldalan mo iti HBBC. So kasi tadakder tayo kakabsat, lantay digiti Biblia tayo, ijay katlukiban tayo ijay Philippians chapter 2. In your Bible, it is in page 1322. 1322. Dakay jayan kakabsat? Okay. Basa kiti Lucano, okay, katkastiti kunana. Nuad da ngarut anyaman apa magbaga ama ipuon ken Kristo, nuad da anyaman apang liwliwa ti ayat, nuad da anyaman apa nakaikat kadwa iti espiritu, nuad da anyaman nga ayat ti puso ken panangaasi, anayan yu iti rag-o, nga agmaymaysa kuma ti panggepyo,
addag may maysang ayatyo, may maysa at ipanagtitimpuyog, ken may maysa anakem. Awan kuma ti maaramid kaputi supyat, wenno iti kinatangsit, no diket mabuyugan kuma iti kinapakumbaba, at itunggal maysa padayawan na ti sabali, akas natantanok ngem isumetlaeng. Asaan akitaen ti tunggal maysa kada kayo, ti paglaingan na laeng, no diket tunggal maysa, kitaen namet kuma ti paglaingan dagiti sabsabali. Adda kuma kada kayo daytoy anakem, nga damet ken Kristo Jesus. Je verse 4 kunana, asaan akitaen ti tunggal maysa kada kayo, ti paglaingan na laeng, no diket tunggal maysa, kitaen namet kuma ti paglaingan dagiti sabsabali. Tugaw tayo kakabsat. Daytoy nga paset ti nasantua na surat, ket insurat ni Apostol Pablo, kadagiti namati jay Pilipos. Ket nalawag detoy pamagbagana, ken balakad na kadagiti Kristiyano, nga ijay verse 4 ket kunana, saan akitaen ti tunggal maysa kada kayo. Ti paglaingan na laeng, no diket tunggal maysa, kitaen namet kuma ti paglaingan dagiti sabsabali. So dito'y nga makita tayo, ti maysa nga pamagbaga nga hanlaeng kuma nga dayjay bukod tayo. Though it is important to look at the welfare and benefit, the growth and the maturity of our Christian life, but as we grow in faith and in the knowledge of the Lord Jesus Christ, let us not stick, hindi lamang po hanggang sa sarili na lang po natin, yung inaatupag o pinagfofokusan natin, but we have to see to it also, kadagiti banag nga pagsayaatan ken paglaingan dagiti sabsabali. Ket dito nga makita tayo kakabsat, alright, nga kayat ko nga ituloy dayjay lesson nga naisuro kanya tayo idi last Sunday iti malem nga di kunana kasano iti panagbalin ko nga blessing iti iglesia wenno iti church ngayan ko. I believe with all my heart nga amin tayo ket kayat tayo ti agbalin nga blessing. Ngam no dadduma, jetari gagay ti puso tayo nga kayat tayo nga agbalin nga blessing, ket addada dagiti dapat nga alagaden ken nananay nga guidelines uno rules nga dapat nga aramiden tayo tapno mas nananay naingingel ken napinpintas dayjay panagbalin tayo nga blessing iti church. Alright? So dito nga makita tayo at dati kanayon nga pagsasao nga hammo nga panunuten no anyat may tulong iti church ken ka no dikat diti panunutom kumakang runaan na no anyat ti maitulong mo iti church. Oo. So hantay laeng kumanga dati paserserbian no dikat di masursuro tay kumamat iti agserbi. Okay? So every member must be a minister. Kat adada dagiti sumagmamano nga banag nga makita tayo ditoy naadal tayo iti naglabas nga serbisyo tayo no kasano tayong agbalin nga blessing iti church. Okay? So ditoy nga makita tayo first and foremost, if we want to be a blessing in the church, we need to work to contribute and to make sure nga ti ministry kat madanon na jay kayat na nga pakadanunan kas panang panggep iti apo ken kas panang iturong iti senior pastor tayo. Okay? Dayjay ti dapat kuma nga kangrunaan nga ragsak ngan antisiparan ken tartarigagayan tayo nuyan na dayjay pakadanunan jay ministry nga nangikabilan iti apo kada tayo nga mabalin tayo nga makapagserbi ken makapagtrabaho nga kadua iti senior pastor tayo kakabsat. That must be our greatest joy to see where the ministry nga intalek iti apo kada tayo kakabsat. Ket no kayat tayo nga mas adaddapay nga naragsak tayo kideta, masursuro tayo nga rut iti makipagtrabaho. Masursuro tayo iti mangi-contribute. Anya ti dapat ay contribute tayo. Dagiti banag nga adda kada tayo. Potential man, kinabaknang man, pigsaman, sirib, influence, we must learn to contribute all these things so that the ministry that the Lord planned and the ministry wherein the Lord called the pastor to lead that,
kat ije nga makita tayo iti pagbanagan na ken pagturungan na. Amoyo deti ministry kakabsat, dito'y iti maysa nga lugar nga mabalin nga paka-experiensyan tayo iti napudpudno nga ragsak. Napudpudno nga ragsak tatiga po na, we are not only investing on temporary things, but we are investing things in the lives of people. Oo. Kat amoyo no, ag-invest tayo ti oras tayo, ag-invest tayo ti panawon tayo, resources tayo, amin-amin tayo, iti kararwa, ken iti biyag dagiti tattao, uray no awan tayton iti rabaw iti daga, those things that we invested to these souls and in the lives of these people, no hanto pay umay iti apo, agtultuloy tulat ta deta nga biyag, nga mabalinmet nga mga ramat iti biyag na para iti apo. Isu nga, para kanyak, awan ti sabali nga kararagsakanen, iti panagbiag, no saan nga dayjay makitam, dagijay kararwa, ken dagijay Kristiyano, nga naipatalegken ka, babaan iti pastor tayo, ti panagroda ken panakaaramat iti apo iti bibiyagda. Ngem kayat tayo dapat nga maawatan dayjay scope. Okay? Nga iti ministry, inayarig iti maysa nga kasla barko. Amom deta barko, oray kasanot kinapintas, ken kinadakkel na, it cannot move alone by itself. Alright? Kaya mayroong crew yung barko. At bawat crew dyan sa barko na yan, mayroon silang kanya-kanyang gawain o responsibility o di naman kaya ay duty. Okay? So no cruise ship kuma, ada pasaherom deta. Kung oray no cargo kunam, nga barko adalat ta kargana deta. Ket tigol na deta, deto'y kunata yung nga vessel, ket iso iti pakay gargaan iti maysa nga banag, tapno danon na, dejay dapat nga pakai panan na dejay kargana. So just like the ministry, it is likened to a ship nga adda iti na dumaduma nga crew na deta. Alright? So nga maawatan tayo kuma ditoy. So bawat crew kideta nga ship, han nga agpapada ti trabaho na. Adda dita deta kunata yung nga chief officer, adda deta kunata yung nga navigation officer, adda deta kunata yung nga chief engineer, adda deta kunata yung nga oilman, and some other crew within that ship. And bawat crew, meron silang kanya-kanyang specialization, meron silang kanya-kanyang task. But needless to say, in that ship, there is one man who is responsible for the overall command of the ship, and that is no other than the captain it's himself. So tapnon iti kasta, napintas ti panag-function dagitoy nga crew, nuon ken mabalin, handa nga dapat nga sumyasi, supyaten, kontraen, dayjay panangiturong ken panangidalan, jay kapitan iti barko, kasi ammoda nga dayjay kapitan, kas maysa nga kapitan, sut mangiturong ken mangidalan, dayjay barko. Ket kas maysa nga crewman, aramiden da dayjay rebengenda, akas na ited kadakwada, ken deta ket isu tiwagas, nga panang suportada, kidayjay nga kapitan, tapnon iti kasta makadanon dayjay barko ti papanan na, nga dapat nga papanan na, ken maaramid, dayjay dapat nga maaramid dapat. The same is true in our church. Ti maysa nga dapat nga ipanunutan tayo, ket no anya dayjay function tayo kakabsat. Kas maysa nga miyembro. In order for you to be a blessing in the church, maawatam dayjay function mo. Ammom dapat sa lugar mo, ammom dayjay na itedkeng ka, ammom dayjay na italekeng ka, ket no aramidin tayo deto'y kakabsat, we are making ourselves a blessing to the local church, to the church, and at the same time, a help to our pastor. So we need to work. Awan kuma dapat ti miyembro nga awan aramiden na inti uneg iti church. Tauray man inje may nga barko, hamo mabalin nga maibaga nga adda dete kunata yung awan ubraen na. Amin da adda ubraen da na duma-duma ti ubrada. But they have to function in according to their respective tasks, duties and responsibilities. Tapno na pintas iti flow deta nga ministry. Work, contribute, ken kang runaan na iti amin, siguradwen tayo nga dayjay pangiturungan ti Apo ti ministry ti HBBC, madanon na deta,
babaan ti panangiturong ti pastor tayo, nga kadwa tayo kakabsat, nga mga ramid met digiti rebengen tayo, iti panagbiag tayo, akas may isa nga miyembro iti church. Okay? So dito nga makita tayo, nga no iti apo ket kayat tayo nga bendisyonan na, kay biag tayo, kan kastamat iti church ngayan tayo, hantaylaan ko mga agtugtugaw, ket again enjoy kakabsat. Alright? Nakapinpintas digiti messages, mapabilag tayo, may strengthen tayo. We have a lot of prayer answered. Okay? Mano iti kararag tayo nga impakararag tayo ni pastor, impay kararag tayo iti prayer meeting, nga sinong bata na ni Apo Diyos. We really enjoy all these privileges with all these blessings, but the problem is we just remain there, enjoying the blessing and doing nothing. No, that should not be. If we want to be a blessing into our church, we need to get involved and make an impact into our church. Pag sinabi mong make an impact, dapat mayroong mga pagbabago na nangyayari sa buhay natin at sa mga paligid natin sa pamamagitan ng paggawa natin sa mga naipagkatiwala na gawain sa atin. Wag muna tayong pumunta doon sa napakalaking napakalaking space. Doon muna tayo sa loob ng tahanan. Kas may isa nga natatang, no si kagat may isa nga tatang kat miyembro ka dito'y church. You need to make an impact into your own home. We have to set a good example. Iti panagdevotion, panagkararag, kang runaan na ti amin, iti panangipateg, iti panaggigimong. Amo yun naman minsan, di kita'y daduma nga natataengan, no mahilig ken na ayat agtartaraken, no agapon ti malaman, di kita'y manuket, bilangan na, di kita'y upa na ket. Bilangan na tayo manok na. Tano adda kurang, mapan na sa pulen, uno saan ket agdanag. Sa paen nanto mapan ito no bigat, agdamag te karuba na, no dilaeng na panagapon te manok na dijay. Ket dito nga makita tayo, dapat kanya tayo kakabsat, deto'y panaggigimong, han kumalaeng nga deto'y taken for granted. Han lang kumanga tay just. Bagbalinen tayo nga ti panaggigimong, sagrado deto'y tatiga po na, at dati sa uti apo deta. No kasano tinan anay nga panangited tayo ti importansya kadagijay kuna tayo nga appointment tayo. I think and I believe with all my heart that should be or better nga dapat ket ikantay ti importansya iti panagigimong. So nga dapat kanya tayo nga men tatang no kayat tayo ti agbalin nga blessing in the church amok ken patsek mabalin nga irugi tayo iti uneg ti pamilya tayo. Balin tayo nga blessing iti asawa tayo. Agbalin tayo nga blessing kadagiti anak tayo. No ta asawam kumagat at the ministry na in the church. Suportaram deta. Hamula ang amuno anyat impact na kengkwana. Dayjay nga panang suportam kengkwana. No dagiti anak tayo. Kat makitam nga medyo umad-adayo da in the church. Aramiden tayo. Dayjay nan anay nga dapat nga rebengen tayo. Kat basapol nga impluensyaan tayo isuda, nga masursuruan, nga maayat da iti panaggigimong. Hantay ipalubos ko mga awan, iti kameng, may isa nga kameng ti pamilya tayo, nga awan ito'y paggigimungan. Kaslanumangan kayo, na dagsin jerik nam nga mga kasangot ay anak mo, nga mangan. Ang mabalin nga tay mangan kayo, lakamin yo't blessing ti Apo, ket tilaad da nga kanya-kanya yung nga panganan. Ti maysa nga makita tayo ditoy, nga mabalin nga mang pabangar, mang tedragsak, encouragement iti pastor, no agpreach iti kadagimong, ket no makita na dagiti miyembro at dadadje balay ti Apo. Detalat mangipakita, nga adda kengkwana ti panangipateg iti panagigimong. So umuna nga makita tayo na adal tayo, if we want to be a blessing, be a part of all church services. And when we say be a part of church services, all church services, it doesn't mean that you only sit down there, but you must also respond to the preaching of God's Word. Kada kami nga coordinator kakabsat, training na kami ni Pastor Proby,
nga dapat we need also to respond to the preaching, encourage the pastor by saying, Amen. Oh. Tapos no, datayo ditoy, hanlaeng nga detay, dapat kat makita tayo, kitaam takaabay mo, no makitam nga saan nga agdengdengeg, kuldingam, brad, agdengeg ka, nakapinpintas na message. Sister, agatensyon ka, nagpintas na message. Datat kayat na nga sawen, be a part, makipagpasit ka. There's nothing wrong if you will attentively listening to the preaching of God's Word. Ngam deti kunana ditoy, hanlaan kumanga di paglaingan mo no pagsayaatan tayo, no di ka di igadol tayo met ti pagsayaatan digiti sa bali. Agralalo no digitoy ket baro pay laeng nga namati. O be a part of all church services. O naadal tayo met idikwan. Alright, idi Domingo, lift up and assist the pastor. O so ti may isa nga nakita tayo dito'y kakabsat. Alright? Kat DJ, halaeng kumanga di kinatao, di persona iti pastor tayo, iti mabalin tayo nga pakatulungan ken panagbalin tayo nga blessing. No di kat di uray pay, di pa naka-strengthen ken pa naka-reinforce DJ leadership iti pastor tayo kakabsat. Oh, no kuna tayo nga strengthen, kasano nga mapabilag DJ leadership iti pastor tayo. Kasano nga ma-reinforcean, di leadership iti pastor tayo. So nga kung nakarot iti pasukin, no in kayo ag-discipleship, in kayo ag-follow up, in kayo ag-bisita kadagi di miyembro, ti umuna dapat nga pasungad yo, ti umuna dapat nga ibagayo no introduction yo, kunayo kadakwada, brad, sis, nagdengeg ka ken nagdengeg ka di preaching ni pastor di Wednesday, di Sunday. Awan brother, one sister, anya tinaadal mo ka na niya tinakablesam. Oh. Hindi masama na uulit-ulitin mo yan kasi habang nauulit yan, talagang tumatatak yan sa isipan niya. Oh. And then ti may isa nga makita tayo ditoy, kas pa ng reviewm, DJ naadal, kideta naglabas nga service, halaeng nga DJ bisitaem, iti mabalin nga mabenepisyaran, uray si kamet nga mapanagbisita, may remind keng ka, doble-doble. So ti may isa nga nakitak dito yung kakabsat, no agbalin tayo nga natudyo ken naayat, nga mangtulong ken mangsuporta, mang-reinforce iti leadership iti pastor tayo, it is not only the people that was entrusted to us be benefited, but also we personally, first place, that tayo ket mabenbenepisyaran kakabsat. Oo. So no maminsan ngamin ket sante nga makita DJ tilang adda ngamin nga makit-kita tayo ket nagbenggeg met deto yun. Manyamet deto in paaywan ni pastor kanyak. Oo, nagrigat nga maawis, nagrigat nga ma-involve iti kapilya. We only look at the negative aspect of it. Nga mahab di tay maawatan kakabsat. Nga adda ti plano kenhaan nga tay talang inted na keng kadeta. No di adda ti kayat iti apo, ken adda iti kayat ken impakita ti apo iti pastor tayo. No apay nga deta nga tao tinted na nga aywanam kasi adda ti kayat ti apo nga masursuro tayo. Oh. So DJ ti dapat nga makita tayo kakabsat. Oh. Iso nga kunak karot ti kararag ko iti bagik ken ti pusok. Masursurok ko mga makita ken marikna. DJ puso iti apo ken DJ vision iti pastor tayo iti ministry. Oh. Ket no nakitam DJ vision, alright, hamo nga iyimot no anyaman ti addakeng ka. No di ket iyo presar mo, i-volunteer mo no anyat mabalin nga maitulong mo ken mabalin nga pakaaramatam. And in that way you are also becoming a blessing to your church when other people and other member look at you helping and lifting up and assist the pastor. Oh. So nga mo yung kakabsat, no labsek ti agsao, kadagiti tattao nga maka pulpulapul ken makasarsaritak ken makamamu deto yung ministry tayo kakabsat. By the grace of God, iapot may daydayaw. Amo yun anyat kunada, iap-apal milaang dijayan takapilyami takapilyayo. Imbag kada kayo ta kastoy, o imbag kada kayo ta detoy, tatay aldaw, datay tricycle driver, na panaggimatang intay may nga paggatangan.
Kunana kat nagmayat dito ipumpumayan nyo. Kanararami din yung tikapilyayo. Kung nagkangkwana, kasunod pa nakaammom, agbuybuya ak, makitkitak na kita upubraan nyo. Oh. Kati permi nga kwada, kat may isa nga makitak nga pagbut nganda, daya pa naka-strengthen, kan pa nakasursuro, kan pa naka-develop, dagiti men in the church. Ti kunana nga rod kat narigat pa lang, dagiti kalalakihan mi kunada, sot word na, at ado trabaho da, kadwan na nga kunada, di mi masango ta, kastoy kami, ado trabaho mi, iso nga nag-focus da kanot ka dagiti ladies. Oo. Pero ti pagyamanan tayo, inikkan niya po Diyos ti sirip ti pastor tayo kagabsat. Oh, nga nakita na, no kasano iti mabalin nga maaramidan, halang nga digiti lalaki, amma, no digiti uray pa digiti babae, nga da iti puso na nga agparamat para iti apo. Iso nga, digiti na italek kada tayong aywanan tayo, mansuan tayo ti kararag kakabsat. Mansuan tayo, hantay laeng ammo, no kasano iti nananay, nga panagtrabaho iti apo. Katagyaman ak una iti pastor ko kakabsat, tama benepisyaran kami, mairanod kami ti blessing, no kasano nga dagiti isursuro na iti member, kat permi nga makasursuro kan makaadal dagiti kakabsat. Dagiti may isa nga men, ije pasukin, kunana kanu ki dagiti may isa nga asher tayo, anyat mabalin ko nga tamot nga maitulong ka ni Pastor Ber. Oh. Thank you, Pastor Proby, for faithfully teaching the Word of God. Oh. Katne, incommit na kakabsat, idi kararag midya tricycle na kakabsat idi Domingo. Incommit na mangrugi into no Lunes, isuntot mang hatid sundo kanihada sa nga mapan eskwela. Oh. Kakunak kang kwana, imbagamot lang kang bagat mga rudeta, nagtulag kay mot lang. Awang problema, Pastor. Nana. Tamok kang patsyak no kasanot panangayat na mati ministry. Oh. In give up da di may isa nga business da kakabsat. O kat permi nga idi ada kami di Bishop Presidents ya panakangag ko di testimony kan kararag na nga in give up na di may isa nga business da tapno nitikas tagat adot oras da nga agserbiti apo. Oh. Kat mamatiag tami na pusok detoy kat maala di kunatayo nga panang-reinforce panang-yulit di message iti pastor ti pulpito kadagitoy na ipatalek kadatay nga aywanan tayo kakabsat. Sa bali, Jerik Nana, DJ 1-1 kan asideg. Close nga monitoring kakabsat. So nga ti may isa nga banag nga makitak ditoy, kat saan laeng nga DJ, bisitaem ti mabenepisyaran, no di kat di, siyak mismo, mariknak DJ pa nakabenepisyo kakabsat. Tamaasa DJ pa nakilangin-langen. Kan mariknam DJ ragsak, nga mabalin ka nga maaramat iti apo, nga maidanon DJ plano, goal, kan vision, may explain mo nga nalaing, may inspire kan may encourage mo, dagiti kakabsat iti apo nga makipagpartisipar. Isu detoy may katlo nga blessing, no kayat mo tagbalin nga blessing iti church, halaeng nga dagiti agbalin ka nga part iti amin nga services, halaeng nga dagiti panangilift up kan panangasis mo iti pastor, no di kat di panang-engage mo iti biyag mo iti anyaman nga ministry iti church. Deto'y tatta nga inaramid ni Pastor, kagabsat, deto'y goal can vision, deto'y HBBC, deto'y discipleship. Kaya't kung nga maawatan nyo dito'y, awan iti miyembro nga mabati. Amin nga miyembro at dati trabaho na, kan adda iti ministry na. Oh. Kat nagmayat deta kagabsat, ala si Kaman, anya triknam no yung may isa nga pamilyam, kat adda dagitihan nga makiparpartisipar, mangmanganlat ubrana, arik nam. Kasla ti arik na detagat umaylat tamat magigimgimong agtugaw, agawid, agtugaw, agawid, awan. O, kasla itang unag tabalay. O, tayo kung natin nga agpadpadakil latat buksit na, agpadpadakil pingping na. O, awan pulos amuna nga ubraan. Agad siyempre, agad san nga nasalun at deta nga pamilya, di nga ming kagabsad. O, ngamno dete may isa nga ama, makita na dagiti pamilya na, o makaraingan iti bigat, nalpas na dagiti responsibilidad da espiritualen, kanya-kanya,
Ada na pa nang isaangan, ada pa na pa nagluton, ada pa nagwalisan. Akat tayo may isa nga amawon no may isa nga ina kakabsat akat makita na't pa nag-function, digiti anak na akat adda iti ragsak ti kaon ganti puso na. Deta kat dapat nga ito'y kaon ganti puso tayo, tarigagayan tayo, planwen tayo kakabsat. Tauray kasanot pa nakabirana iti pulpito, nga dapat masursuro tayo kan i-engage tayo ti biyag tayo ti ministry, no si ka nga mismo, hamo nga tarigagayan, ti maki-engage in ti ministry, awan serbina. So first, in the first place, dapat tarigagayam. Ito'y uneg ti pusom. And then, no addan, diya pa ng tarigagay mo, padasem, itatan, iti may involve. And then, little by little, may enjoyam detan ton, kat ti apo, inspire na tapusom, aging gana nga dete, may enjoyam ton. Engage in church ministries. May isa pa nga may, kahit makita tayo dito yung kakabsat, it is not the ministry only itself. Ngam dapat umuna ti amin, makita tayo, jabagi tayo. May sagana tayo, jabagi tayo. Malagip yun ni Isaiah, di nakita na ti dayag iti apo, di nakita na ti apo kat nakita na ti bagina. Nakita na no kasanot kinadayag iti Diyos. Kadaya pa nakakita na ti kinadayag ti Diyos, nakita na no kasanot kinarugit kan kinamanagbasol na. Ngam kayat na, iti agpaaramat iti apo. Iso nga pinalubusan na ti apo nga agtrabaho keng kuana. And after that, anyat kunana, here am I, Lord, send me. So umuna ti amin, makita tayo, bagi tayo. Maadaan tayo ti tarigagay. Ta iti kanito nga maadaan tayo ti tarigagay nga may engage iti ministry, han nga probleman iti pastor, iti agaw-awis, agaw-awag, kadagiti mabalin nga ministry nga pakainvolban tayo. No da tayo nga mismo kat adda tarigagay tayo, we are making ourselves available in any ministry available inti kapilya tayo kakabsat. Kat nakad ado iti ministry. O deto'y inaramid iti pastor tayo tata. Inikan na tayo ti kanya-kanyang aywanan. Kat nagmayat deta kakabsat. Within that week, i-schedule mo laangan. O sinot inakbisitaan ti Lunes, sinot inakbisitaan ti Martes, sinot inakbisitaan ti Miyerkules. Kat no kayat mo nga makasursuro, katulag mo. Sige, papanaminto no Martes, brother. Ay awang brother, apay kadi. Okay, sige. Agkuyog tata intanto bisitaan ni brother nga kastoy. So habang ito'y bisbisitaam, alright, and then iko'y kuyog mo, hamo mapupuutan, makasursuro keng ka, babaan di pa nakikoy-kuyog na keng ka. Kat saan nga mabayag, sunan tumatan, adan tumati ay aywanan nan. So deto'y makita tayton itinananay nga multiplication, dagiti disciples and iti unag iti church, and not just a mere member. Deto'y iti maysa nga makita tayo kakabsat, kan dapat nga tutukan tayo, kan nananay nga iplastar tayo kakabsat. Iti panagbiag tayo kan iti ministry tayo. So in order for us to be a blessing in the church, makita tayo dapat detoy mabalin nga pagka-engagean tayo. Ti panagserbi kat saan laeng nga para iti pastor. Ti panagserbi kat para keng ka, kan para kanyak. That's the reason why we need to get involved. Don't just be an spectator. Find a place to serve. Umay man dito ikuan kakabsat. Church Strengthening Conference. Sagana tayo kidetoy. Nuanya dadagiji mabaling nga pakainvolban tayo. So nga itatapay laeng, ikararag munti apo. Ikan nagtitarigagay apo nga may engage, kin may involve di ministry. Kasi nagpangit tumot kagabsat kat after all this victory, adakan to jay suli jay likod, agdaldaligap kan tulata, kit kitaam di kiti kakabsat ti apong agraragsak da. Negatibon tot spiritum, at aapay, amo nga plinano kanan mo ini-engage si bagime. So anya dadagid mabalin nga banag nga isaganaan tayo, nga mabaling nga paka-involvan tayo, o music, o instrument, alright?
So anya pa'y accommodations, o traffic, ushering, foods, and everything. Hindi ka mawawalan ng space o lugar sa ministry because kung sa ministry ang pag-uusapan, meron at meron kang kalalagyan. Yung puso mo lang kasi, yung availability mo lang kasi, yung desire mo lang kasi na ma-engage and ma-involve. Ikaten tayo kakabsat, diye panunot tayo, nga iti panaki-engage di ministry, para choir member lang, para choral lang, para ushers lang, para coordinators lang. Hindi. Bawat miyembro, bawat anak ng Diyos ay welcome at para sa Kanya ang ministry. Ang tipag-isayaatan na detoy, amok ken patsek nga kayat tigiti papastor tayo, nga ti ministry kat napintas, excellent. Iso nga inikan na tayo kakabsat, digitay nakita na ken matalik na ken amo na nga makatulong kada tayo, nga isot mga lalay kanya tayo for the meantime. Kasi ti goal na deta, bayat pa naglabas ti aldaw ken panawen, han ka nga agnanayon nga may aywanan. Dumteng tuti ka nito, agaywan kamet. So kunak ka dagi men, alalayan nyo detoy, taubing taylat pamati, ammom detay ubing, no na itublak, nagsangit deta, nasugat, agrungaab deta, delikado, baka mabuteng to nga bumangunen, mabuteng to nga magna, so nga habang ubing pay, alalayam ken adakat ijay, ngem, ibagam ken kuana, han nga agnanayon nga adaak inti abay mo mga alalay keng ka. Iso nga sursurwam iti tumakder ti bukod mo nga bagi, bukod mo nga saka, ket numatwang ka, tumakder ka, ituloy mo't magna. So nakayim imbag ti apo kakabsat. Deje ti dapat makita tayo. Makita tayo no anya deje kararag ken turong. Deto ministry ti HBBC kakabsat. So dapat dayjay isut paki-engagean tayo, paki-involvean tayo. So nayantot ko na ni pastor tumanen, no kunana, okay, brethren, sino ti mabalin nga mangipausar kadagiti balayda nga mabalin nga mga accommodate digiti dadto mga pastors ken delegates. Dapat sa ganaam detan, you just do not know. No agawi ag-announce to man iti pastoren. We must always there ready. Nga mabalin nga mang support kadagiti banag nga mabalin nga makita tayo wano programa kakabsat. Ti may nga pagyamanag kang pangiday dayawag ti apo han nga narigat ken han nga nadugos iti HBBC member no may panggap kadagita kakabsat alistuda nga agrespond. Naddo mga rutkat digiti papanan no giving kumagat agalistuda nga nagkwan, nairing pasteta, nagalistuda nga nag-respond, kat no daduma da kami kat nagrigat pa nga ma-erase. Yan yung gift ng HBBC sa pamamagitan ng biyaya ng Diyos at turo at gabay ng ating mga pastor. The same is true with the ministry. Amen? Kat no deto nga bilang tayo, kung dagiti daduma pa nga sanctuary kakabsat. Kat agtrabaho amin deta. Talaga nga makitam itinananay nga balay gina. So ikatam iti panunot mo nga ti panag-involve iti ministry ket para laeng kadagijay sumagmamano. Haan kakabsat para kadatayo amin. No ammom nga miyembro ka, alright, para kang kati ministry. So nga sursurwam dapat nga ayaten iti ministry. So engage yourself. Engage in the ministry. Find a place to serve. Don't make yourself, hamo nga likliklikan ken hamo nga itartarayan ti trabaho. Mo itartarayan. So nga tayo kung nagkaroon kat kadagiti yung people nga mingkat feeling bossy da Dida kayat ti mabannog, dida kayat ti marigatan. Handaan mo, at idugpay ti tarayan da, dagito'y training da, itatagat dakkel to nga asset, ken daktol to makatulong kadakwadat masangwanan nga aldaw. Ingkadalusan talugan, kunam ket dida kayat ta nabannog. Dida kayat ta marugitanda, dida kayat ta mabasada. Ngum nagtudtudo kayat damat agdidigos ta tudo.
Nuin ta eskwela, uray kasunod pa nakarugrugit da okay latta. At kaya't da na nga ito nga grade. But don't just only after the grade, but after di pa nakatrain mo. Oh. Oh. Kaya't dati ag-driven, ngam di da kaya't ti agdalos tilugan. Dalos siya neng? Oh. Kita pa nagdalusan, kadadad dumapay. Oh, panangkitat ka digiti panakadalus iti facility iti church kadadad dumapay. Oh. Da kayo estudyante, no, maminsan eskwela yung kat nakagagagat kayo, di nga may? Nga may iti church kat paspasuli ka. Oh. Engage. Paglalo ka dagitoy may panggap iti biyag iti tao kan dagitoy namati. So dapat pangyed-gage santay ti biyag tayo kakabsat. O ti kararag tayo kumagat usaran na apo nagbalin nga blessing kideto nga kabsat. Instrumento apo tapno ma-inspire isuna met nga agserbi met apo keng ka. Find place to serve. Ti kararag mo kumay tatangarabi kat Lord. Kasano ak katang agbalin nga blessing kan makatulong in ta church kan iti senior pastor ko. Anyat mabalin ko apo nga tanga adda kanyak ngayon pabulod mo nga mabalin ko nga mausar in ta ministry. Don't just take for granted these things. You want to be a blessing? Engage yourself in the ministry. Don't just engage it. Engage it prayerfully, excellently. Okay? Fulfilling the task nga naipatalagkang ka. Kat no dagiti ubing iti naipatalagkang ka, agat nagmayat deta. Amom you will become effective reaching out and talking to adults when you start dealing and ministering with the dagiti ubing. Detat nang rugyanak Sunday school, ti ubing. No nakagitulnog nukwat kadigiti ubingan di balbalay da. Ti prinsipyo idikwa han ko nga ibati ta ubing no han ko nga naiyawat kaninanang kentatang na. Tono inyawat kon kunak nukwa kaninanang na taisot kanayo na databalay. Manang thank you deti panang palubos mo kadeti ubing mo ngay may church. Kat manang san mo kumanga paupawilan kat sapay kumata inton numaminsan nga Domingo. Thank you diyan anus mo nga mangrubrubuat keng kuana. You start it that way and then little by little maalam tirik na ang ingana nga isudan tunti kusa nga umay ta church. Sapay nakita da ken nariknada jay ayat mo kide jay anak da. That is what we call impact. Yan yung isang bagay na meron tayo na wala sila. Yan yung isang bagay na nagawa-gawa natin sa biyaya ng Diyos sa mga turo na naituro sa atin na wala sa iba. So that is what we call making an impact in the community. Hindi naman natin magagawa yan pag hindi natin in-engage yung sarili natin sa ministry. So ikatem day jay, nga panunot nga ti ministry para laeng kadakwada. Kabil mo ta panunot mo, ti ministry para kanyak met deta, para kada kami amin deta. So nga, nyaman deta, music, teaching, ushering, outreach, lahat tayo, mayroon tayong role sa church. Amen? So, ano man yung mga bagay na nasa atin, i-enhance natin yan. Uray pa nagdalusan kakabsat, dapat ma-upgrade. Dapat ma-enhance. Dapat ka talagang ag-level up, uray pa iti pa nagdalusan kakabsat. Kasano nga ta, pastor nga rod, kasano taramideg, isot i-discover mo, kasi kalat makaamo deta. Kasla ko mata music, makita yu ti disiplina nga araramid ni Ma'am kay kadigitoy, dati ka dikat kasje ka diti klase iti music nga da kadakwada, kan music nga datoy. Pero they are trying to ask God for more and helping themselves by the grace of God nga ma-furnish, ma-enhance, digitoy na ipatalik kadakwada, tapno iti kasta, kat pumintas pa'y para iti panakaidayaw ti Apo. Teaching, panangisuro, so kung nakadagitay GNC, wag lang kayong mag-depend sa lesson.
kinakailangan basahin niyo yung Bible. Tauray awan lesson mo, no nabasam ta Bible, naawatam jay Bible, nakitam jay istoryana, uray ang kagus usar visual, kayam nga istorya kan i-deliver that story. Because in the first place, that's the Bible. You master the Bible. Kasi adada dagiti Bible story nga outside the context and outside the Bible. Oh, gasam tanang ibaon niya po Diyos ti dakkel nga pating, tapos kinaremkem na ni Jonah, sana impugso, kasano? Oh, hindi tayo mapupuutan no maminsan istoryatay deta. Pero we were not biblical. Kaya pati yung teaching natin, dapat may enhance yan, may improve yan. Tapno ni tikastagat adda itinananay nga impact na. Oh. Damo nga pa ng isoro, sa nga pulot na isorom, sumalo na nga pa nag-isorom, 7, may 5, ay kat sa bali na. Oh, agbalaw ka na, apay nga, imbes ko mga umadugot, apay bumasbasit. Oh. Adda something wrong, ti pa ng isorom. So nga dapat deta, i-evaluate mo, kita can i-improve mo. Dedat ka na yun, ibagbaga ni Pastor Kanyak, denggam ta preaching mo. Oh. Denggam no kasanok pa nagsaom. Tapno makitam no yan na dagidya nagkamaliyam. Oh. Kat sanak mabain nga mangibaga deto itaapay, kayat kut makasursuro kat. Oh. At kut makasursuro, kayat kut makaadal. So nga ikarigatak nga dapat digitoy na ipatalag kanyak, i-enhance mo. Oh. Kat no halangin ti kapilyat pag-aramatan ti apo kanyak, agsursuro ka mat, tigiti baro nga words nga mabali mo mat nga usaran kan aramatan no, ada pangaramatan ti apo kang kaitayan tarwar. Oh, kat no nagnekro ka kumagas pagarigan, kat adada iti professional, akat medyo ikamat basit ti English. Oh, akat no nga rod, ang kamat ag-improve, kadadad dumapay, akat awan ti growth. Oh, ushering, outreach. So whatever the things that was entrusted to us, ministry, let us not just only execute or do it, but let's find time to improve on these ministries and to seek some ways wherein it will develop, it will be furnished, so that it will be more useful, fruitful, and make a long-lasting impact within the people nga mabalin nga pangaramatan tayo dagito nga ministry tayo. So I hope that we, being a church member, all right, in our ministry, sapay kumataawan ka datayo dito DJ spectator lang. Natayat sa wanti spectator agbuybuya. Awang kumat kasjay. All right? So nung nakita tayo kung mga nagdadalusan, pagbabanangan tayo, pagtitinulungan tayo, nuno saan, nung makita nga dagdrap trabahon, ni, damang rugi dag trabahon, dati nga tanay italak kanyak kanaya sa kanyak. Ay, huwag gayam, jak penalpa, so inkan. Oh. So don't just watch and enjoy what you are watching. Okay? Oh, another type is the half-hearted volunteer. Tumulong ak ngem. No tay laeng ma-feel ko ati tumulong kanu adda merienda. Okay? Oh. Mamisa nga mingkat umun-una tay merienda ngem tay panagubraya. Oh. Serves inconsistently and lack of commitment. Deto'y half-hearted volunteer. Deto'y kumatikararag tayo. Alright? Agbalin tayo ko mga faithful worker. Niya po Diyos kat nakaimimbag, kat kas agay aywan kadagiti impatalik na, agserbitay ko mga rod nga na impapuswan. The faithful worker will always say, God is so good, and as His steward, I will serve Him faithfully, wholeheartedly, and excellently. Oh. Amen? Oh. So, kada kay nga young people kat sursuruan yung nga tay nagubra ka matlaangan, tay us-uston. Tapno, paulit-ulit mo, teto'y panang paubrada. Ay kat aramidam nga min, usto atap no, anda paulit. Oh, ngamin.
Ada milat-milat na tiles, minapam, na magamot jay map. Kat uray niya panang gudgudugod mo, agat ang maikat jay milat na. Pati panag-tiles, map ti tiles kat, ada proseso na deta. Expert ni Sir Kevin kideta, kay damagang kang kuana, ikana kay titip. Dapat detay ko mapam ko mga tiles kat, may galistang ilaw. So nga mabuteng agdiso. Detay sirigam ko mapelat, ye pagsirkang kat, makitam nga dagos tay milat-milat na eh. So nga deta, kas may isa nga faithful worker, ti kunate ko nakaimimbag ti apo kanyak. Anya ti rason ken gapu na nga hanak nga makapagserbi ken kuana. Nasaludsud tayo badetan kagabsat ti panagbiag tayo. Nakaimimbag ni Apo Diyos kanyak. Apay nga hanak man lang makapagserbi ken kuana. Uray kiday jay wagas laeng kuma nga amok nga da kanyak ngayon talik na apayhan ko man lang maaramat para iti Apo. Have you ever asked that question, brethren? So as we close tonight, if you want to be a blessing in the church, blessing to your senior pastor, if you want to engage yourself in the ministry, will you be this one, the faithful worker, and tell to yourself, God is so good to me, to my family, to my work, and as His steward, I will going to serve Him faithfully, consistently, and excellently. Are we a blessing in the church, brethren? Are we a blessing in our respective sanctuaries, outreaches? Are we a blessing to our senior pastor, to our patriarch, and their families? If not, when will be the time? And if it is yes, praise the Lord. Keep on going it. Brethren, let us all be a blessing to the local church. God bless us all. Kat niya po Diyos ti may dayan. Amen. Thank you po, Pastor Ver, for that wonderful message. Let's all stand, Kabsat, as we sing one song. Let us sing the song, Jesus Use Me. Amen. On the first verse, dear Lord, I'll be your witness if you will help my weakness. I know that I'm not worthy, Lord, of you. My eyes of faith, I see you on the cross of Calvary. Dear Lord, I'll cry
Pastor Dennis of HBBC Claveria to pray for us for the offering. All God's people say, Amen. Praise the Lord. Dawatig nga tumagtar tayo kakabsat as we close in prayer. Kararag tayo. Thank you so much, you Lord, once again. Iti panang palagip mo apo kada kami, manipod apo kada giti sa Amok ken patsik apo, nga kadwan na kada kami apo Diyos, katarigagayan mi iti agbalin nga blessing. Kadagiti iglesia apo, outreaches, ngayon ka apo nang isaadan apo kada kami. Kamagyaman kami matapo, tadarigitoy nga banag, nga mabalin apo nga lugar, wano aspeto, nga mabalin nga agbalin kami apo nga blessing. So tulungan tisag tumunggal may isa kada kami, nga agbalin nga napudno, napasnag, kan consistent apo, kadagiti amin apo nga panagtitipon, kan panagigimong. Kan tulungan na kami apo Diyos, babalin apo iti parabor mo, nga mang suporta, kan mangilift up apo, iti pastor mi, saan laeng nga iti karkararag apo Diyos, no di kat di uray pay, iti leadership na apo, kan uray pay apo iti ministry, ngayon ka nangawagan kang kuana. Kang kangrunana iti amin apo, agawit kami kat kumaapo, nga san mi nga ipalubos, ngawan man lang apo iti mabalin nga paka-involvan mi apo iti ministry, iti church, kan outreach apo nga nang ikabilam kada kami. So tulungan na kami o Diyos, tapno iti kastagat makapagpatuloy kami apo, nga makay-exercise digiti nga ministries, nga nananay nga excellent apo, kanananay apo Diyos nga buyugan iti kinaragsak ken kinapakumbaba nga mga ramid apo dagitoy. Tultuloy mi nga ikararag iti pastor mi apo ken Ma'am Cora, dawata ka apo Diyos iti panangaywan ken panangsalwad mo apo kadakwada ken ikararag mi apo iti eksakto kuma apo Diyos ken awan kuma ti mabalin nga hassle kadagiti flight da apo tapno iti kasta o Diyos ket dagiti plano ken dagiti oras apo nga dapat nga imit da apo ket mapasamak apo dagitoy on time.
So nga itundam apo isuda Australia, napiyakan nakaradkad apo, kan kang runana iti amin, jay pinanggap mo apo nga papananda, sika apo iti mangted ti balaygi. Bendisyonam apo, dagiti amin nakakapsat, respective sanctuaries, outreaches. I pray, dear Lord, that continue to bless them, use them, and help them to execute their respective ministries, dear Lord, by your favor and by your grace. So dismiss, our God, with your blessing. Thank you, Father, for your all goodness and faithfulness to each and every one of us. Because we ask all these things in Christ's most precious name. And all God's people say, Amen and amen. God bless you all. Thank you, kakabsat, kada kayo amin, kadagiti sanctuaries, kan kadagiti outreaches, dagiti naki-join kanya tayo Facebook, YouTube, and so on. Thank you so much. God bless us all. We are all now dismissed.